Arglwydd, wrth i mi gerfio fy mhwmpen, helpa fi i weddio'r weddi hon. Wrth i fi dorri'r top oddi ar y bwmpen ac agor y bwmpen, arglwydd, agor fy meddwl fel y gallaf ddysgu amdana ti. Wrth i fi lanhau'r tu fewn i'r bwmpen, arglwydd, glanha fi o bopeth drwg a madda i mi. Ac wrth i fi dorri llygaid siap calonau, arglwydd, agor fy llygaid fel y gwelaf dy gariad di. Ac wrth i fi dorri trwyn ar y bwmpen a'r siap croes, arglwydd, mae'n ddrwg gen i weithiau rydw i wedi troi fy nhrwyn i fyny at yr hyn rwy ti wedi roi i mi. Ac wrth i fi dorri'r geg a'r siap pysgodyn, oherwydd mae siap pysgodyn y bydde bobl blynyddau maith yn ôl yn gwneud ar llwch y llawr, mwyn dangos i eraill fod Iesu'n agos. Arglwydd, agor fy ngheg i ddweud wrth eraill dy fod yn agos. Ac wrth i ni dorri clustia bach wedi siapo fel Beible, arglwydd, agor fy nghlustiau fel y clywaf dy air di. Ac yn olaf, wrth i ni rhoi ganwyll y tu fewn i'r bwmpen a'i goleuo, arglwydd, bydde dith o leini ddisgleirio ym mhopeth a ddywedaf ac awnaf.